Цӕгат Ирыстоны абон сарӕзтой республикӕйы муниципалон скондты советы ацы азы фӕстаг ӕмбырд. Ныхас дзы кодтой ӕвзарӕн къамисты ӕмӕ бынӕттон администрацитимӕ ӕмгуыстады фарстатыл. Сӕрмагонд ӕргом аздӕхтой республикӕйы районты муниципалон организациты хӕсты фарстамӕ. Цӕгат Кавказ Энерго-йы корпоративон разамонӕджы уынаффӕгӕнӕг Гоцойты Светланӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы дебиторон хӕс организацийы раз у 2 миллиарды ӕмӕ 600 милуан сомы, кредиторон та 4 миллиард. Уыимӕ хӕс чи дары, уыдонӕй ӕмбӕлгӕ фиддонтӕ ӕвзӕр домынц. Фембӕлды ма архайдта Цӕгат Ирыстоны мыхуыры хъуыддӕгты ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдар Фидараты Юрий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, районты газет фылдӕр уадздзысты, амалхъом адӕм та хъӕугӕ ӕххуыс бакӕндзысты ацы хъуыддагӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, муниципалон организациты сӕргълӕуджыты ӕмбырд цӕуы алыхуызон районты. Газет абон мӕнӕ фӕрсынц, ома, дам, газет дам ма цӕмӕн хъӕуы? Газет хъӕуы абон дӕр ӕмӕ райсом дӕр хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕркӕсӕм нӕ районы газет дӕр куы райсы, зӕгъӕм, адӕймаг уӕд ӕркӕсы, ӕмӕ цы дзы ныффыстой, ӕмӕ нӕ районы цы хабӕрттӕ ӕрцыди, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы кӕм йӕ сыхаджы, кӕм йӕхионы фендзӕн, ӕмӕ сын ӕхсызгон вӕййы, ӕмӕ газеттӕ хъуамӕ рафыссой Ирыстоны адӕм сӕ районы газеттӕ дӕр, стӕй республикӕйы газеттӕ дӕр, Рӕстдзинад дӕр, Северная Осетия дӕр, Слово дӕр, ӕмӕ сӕ хъуамӕ рафыссой, ӕмӕ сын районы хицауад та хъуамӕ баххуыс кӕна адӕмӕн.